Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele kumbelu, ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende. Ah, bakuakashila. Ah, nkatu muenza ndongamu mukuabu muaba eu. Bishimuina katshia nuashala. Katshia tuashala tudi bukuta tente ne milayi. Milayi bikaya mene bituenza ne bundu bua kubiakula. Milayi yani tulualua kuasa, tulualua kuibaka, tulualua kuibaka kudi bantu bamoneka beka muanga, bantu bonso mu ditunga emu badi batulumuka. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Apotre Mukendi Marcel tshianza tshia Nzambi Mutombo Dema Kadi makula keba ditalala Anaclet Mukendi Nzambi lutoku tshietu. Bana betu bonsu bena mu Kongo, ndi nduambila lelu ne kanudidi kabidi to, bualu bua diandamuna dietu bonsu dikadi koko. Nzambi wetu uvua munkatshi mua kutuelela meji, kadi mutuandamuna. Mbuyi mua Ilunga, Papa Kofi, Delege Kayombo Moyiza, kabelongesha. Lombayi Nzambi atoke tshietu bua ditunga edi. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Nzambe nalola batela kongo. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Nzambe nalola batela kongo. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Lelo dituma eleki maka. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Lelo maladi eleki mingi. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Lumumba wakafana bwalu Kongo Nzambi. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai mboko. Echena wakatata wakafa Nzambi wanyi. Nzambe batela kongo mboko ya bakoko na ngai. Lombola munyonso Ebi bintu byonso Mabanji amanene Jamani kwiza Inere mina tujina Lusenga lwine ni mujina Umwali tunga tujinene Umwali tunga tujinene Kenji Yakobo Chewa chechenda Selesemba libanga chisamba Zambi lutumvila kumyaji Kalengwa mema kutendelela Ekela ngwele muyenga nzambi wanyi mema wa bantu bajombola Bwalu bonso ya buli nimbangili wabu buli nindekelu wa mugongo twagagenga bigole Izalele mubuhiga wagagenga bigole Mosa wambila palwe kayimwa kumva bwala nzambi wanyi Reverend Pasteur David Mutombo wa Ilunga Mosa we Nzambi wanyi Izalele Anu Mosa we Ngibwaluka ngibwaluka Izalele Atuje atuje bumbuke Tijanu we Ngibwaluka Izalele Atuje atuje bumbuke Tijanu we Iyama we Walukumbuku Iyama we Walukumbuku Ana betu nasha tetu Palu tukanenda Ana betu nasha tetu Palu tukanenda Mabanji Tetu tushale Mabanji Tetu tushale Anu Mosa wambila palwe Kamwambila Chiola china chakabwela Kamwambila Mayi kwanda muka ni mashi Lekela Izalele Sogeli wambila palwe Umwambila Wawamba nile peuple d'abord Calme pla Tumanzembo ni mayi muka sayi Kumwambila Nibashuka kumbushi mayi Kumwambila État de droit alo mukongo Kumwambila Kasayi twagake ngabenze bubibanza Kumwambila Bantu bayakatanga benze ni bundu Kamwambila Bitaji bafuchisha benze ni chijinza Kamwambila Kanulaji wakahita muka saye Kamwambila Anayi balugutulon Pasteur Mbuidona Kabanga mwamiteo Bukalenga we bukalenga Mashiwe Bukalenga we Mashiwe Imba imba bowe Bukalenga we Imba imba bowe Bukalenga we Batoka we batoka Mulube muluba kakuje Nzambi wetu nzambi wetu Batoka we batoka Bana Kongo, mopepe ya sika ekoti na mboka oyo. Botelema likolo, misala ebandi. Proverbe chapitre 29 deuxième verset. Kala muntu mwaka na ulombola musuku bantu ni basanga. Muntu mubiye ulombola musuku bantu ni bakenga bikole ke balu batutumba musambo yo. Ila yugumuguna nzambi ni nzambi ayakaja kuila. Eyeli yakwambila bana. Mwana yeli yakwambila bana. Tutu kwanyu kujamba mwe wanga yeba. Tutu kwanyu kujamba mwe wanga yeba. Kwalubena bala bakafika kumukuna. Mwana ibena bala bakafika kumukuna. Bena Kongo bakafika ku Geneva. Mwana bena Kongo bakafika ku Geneva. Tutu wanyu uliwela mpatanyo. Mwanetu uliwela mpatanyo. Takuwambile yemeyika. Le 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 le. Zambi wanye wa moyo wanye oh. Zambi wanye wa moyo wanye oh. Chidimu cha magenga cha jigileleyo. Chidimu cha masama cha jigileleyo. Chidimu cha masanga cha bangileleyo. Aji ni moyi jila kunzambi weba. Aji ni moyi jila kunzambi weba. Ni udi lwa makasa jila kunzambi weba. Ni udi kudi kalu jila kunzambi weba. Ni udi kumashini jila kunzambi weba. Ni udi kumoto jila kunzambi weba. Ni udi muchisalu jila kunzambi weba. Mabutu mwana wa yemu uva wamba ni sisisiku. Mabutu mwana wa yemu uva wamba ni sisisiku. Wawamba ne sego na sego. Ukalenge mumwani kakwena muntu wenye mawani. Aliimba imabute. Mabutu mwana wa yemu uva wamba ni sisisiku. Wawamba ne sego na sego. Ukalenge mumwani kakwena muntu wenye mawani. Tegelu mabute uwalafile. Mabute uwalafile mulitunga ya benda zaira munda mutu. Walenga buva inabu. Walenga buva inabu buvayi ubenga nabu mushala muntu mugwa. Tegelu mabute uwalafile. Mabute uwalafile mulitunga ya benda zaira munda mutu. Walenga buva inabu. Walenga buva inabu buvayi ubenga nabu mushala muntu mugwa. Wale tunashaweza kumalwe. Ashaweza kumali ushia mwa kwanza iwema wa moyo. Waluka kwena walukuwenza we. Waliweza kutenga bantu bakwabu kabayi mwakwenza. Wale tunashaweza kumalwe. Ashaweza kumali ushia mwa kwanza iwema wa moyo. Waluka kwena walukuwenza we. Waliweza kutenga bantu bakwabu kabayi mwakwenza. Bagwabu bavu bambane. Umela umela Bintu byonse tudi nabyo. umela umela Zambi wimanye kulwe. muntu ujanu muntu zambi washajanu zambi anu zambi ndi umela. Ababu babu bambane. Umela umela Eyi bintu byonse tudina. umela umela Zambi wimanyugulwe. muntu ujanu muntu zambi washajanu zambi anu zambi ndi umela. Wanji kulyamba wewanga yeba. Umela umela Buli tutu chanza muchali. umela umela Wewa uyaya kukalumwe. muntu ujanu muntu zambi washajanu zambi anu zambi ndi umela. Bantu aba bavu bambane. Umela umela Bintu byonse tudi nabyo. umela umela Zambi wimanye kulu. muntu ujanu muntu zambi washajanu zambi anu zambi ndi umela. Majorité tudi nawo. Umela umela Sena mwina tudi nenda. umela umela Zambi wimanye kulu. muntu ujanu muntu zambi washajanu zambi anu zambi ndi umela. Tubadi tonso tudi natu Bililu byonso tudi nabi Itamba wa mono bwalwanyi Ditunga dyonso tudi nayi Atanda wonso tudi nawo Fwashi wenji kuchintu Bobu bafu bambane Bintu byonso tudi nabyo Zambi wema nyukulwe Eyi Nzambi wanyi Wakutendelela wanyi wewe Eyi Nzambi wanyi Wakutendelela Nzambi wanyi mwakudulu wanyi Bana bamwina bongujukila ikulu tujila Nzambi mwakudulu Bwali bwamila yende yeyeka isunindeke dito Meya akambila Nzambi simwakimbangu kwambila kabengela Joseph akumbanyile Ibwaluka inwaka mwana mfumu waditumu ujuka Mungu asa wimana kuhulu Kwamba ni Nzambi wa mudulu asomba Mungu asengwa njukulongola bantu aba Akala Sanga iwabo eyo twasakidila aha tudi kwenyi Ha? Ah, tudi mujikunji kabeya kamwanga tudi mujikunji mukabeya kamwanga nenu bamona tudi ni fumu Lumpungu kalonji muntu Albert. Lumpungu kalonji muntu. Musangu wa kumpala tufubala kukumona kabidi mvumu nulaya bwa ningalukila ngalukidi kabidi fumu bishi musuku kacha washala nawo To kacha twashala musuku mudi talala bantu bali bayangu milimu yabu bakumusha masama bimpumpu ni nkosu kadi byonso abili ambifita mu bukola bwa Nzambi. Ah, ujimanye ba Nzambi? Okay. Mfumu tumanya Nzambi bikola bwalu chibangilu Nzambi mfumu udi mwinshi. Wambinyi tudi mujikunji nanga nanga mwehi. Tudi mujikunji mubene yamba bakwa lonjide. Ah, bakwa lonjide. Ndundu wa matala wewe ukawa mushinga kai. Ndundu wa matala mudi BDM dituku dia tshisalu tshia mu ditunga dietu edi ubu tshinunu ne nkama isatu. Makala? Makala avu binunu bisambombo. Mafuta makunza? Mafuta makunza binunu bitanu ne nkama itanu. Ah, kadi mfumu sintumula kukushila moto chema kumona ni moto auto. Merci wa bungi. Uli munshila moto udi koko. Kawena mufanisha kawena mwibato udi koko. Ah, okay. Wa bungi. Ah, twasekedela anu mumvu mukulaya bwa ningalukila lelu njimulwa bwani pesha koku ba notable Okay. anyi bakulumpa ba musoko Ba musoko. Ah, mbaisha koko habu makalusi Okay. Ah, bwalu nasha muvu mweta moto amusi ubona bantu bakula mwishi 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 na shidikalo bon baba bameneka umanya mushefu ah umanya mu mwakunyenda fo bwifi twe tukayutumanya bon franki wanyi ndi nkwela twasikila wabuni puisque wakumaji promesse puisque bantu betu we mubambila bwalu bulwalo kumpalaka bene bwita batonga fadi bamona nanku ndi nkwela twasikila wabuni bwadifika diebe fani mona makalo aho merci wabuni twasakidila twasakidila kudi tatu Faustin tatu Faustin udi mututuma mwabeo bwani ndaku mwetu wambulisha bana betu babakenga kadi bikengela tutangila bwalu bwa kuja kunwa ni kulala kwimpa nananga makanda a mubidi nansha nzembo mwabetu etu basokwela nzembo tibwakwenze bishi Ah, mwabetu ete basikwela nzembo tudi ntshibila mwabeu tshenza musulu wa kalombo tshibila etshi tshidi ne nzembo ya bungi batengenise bo batangile bwalu twetu bantu bachanana badi kabe babilonga babimanyi tutumone mwabeu udi nzembo ya bungi ili mwakutombo tudi ni shita tudi ni shita mwabeu wa kalombo shita jinene chini shita wa kalombo shita wa kalombo musulu wa kalombo okay kadi chilamba chivomama chilamba kai chilamba mvunjinga bwani bwatwetu kusabuka kalombo ako nuli mwakutwele koko chilamba chituli mwakusabuka bwakuye ku madimi bwalu madimi yetu wonso adi amudi nsambu ja kalombo aji. Ke tshilamba tshimvu ngamba, nansha tshiotshi tshikese nansha tshikale tshinene, tshidi mua kutuambuluisha. Bualu tutu tukeba mitshi, tutapa bua kuteka bua tuetu kusambuka. Padi mvula muloka wa bungi, katuena ne mushindu wa kusambuka to. Mfumu, tuambilaku ba notable ba dibanga bua tubayesha makalu mumvu mulaya ni ndundu wa ba joueur bana. Tudi ni chef Bidiatu, Bidiatu, tudi ni chef Tshingomba, tudi ni chef Kafueta, Mukalenga Mwana, Nzembela, Mayi Mukanda, Mayi a Mukanda, Luenyi, Nkuaji, Mutshi mutshi munene. Amen abantu mutshi munene. Bua kuleja ni mutshi munene mbukola. Muanetu mulomba ndundu. Hein? Ndundu weba. Nzambi wa ku diulu anji amulama, amuvudijila matuku, atungunukaku ne lungenyi lua kutuvuluka mushindu eu, ne bikale bimpe kabidi. Tuela mukulumpa Olivier Olivier Kalonji Tuela mukulumpa Olivier Kalonji tuasakidila Olivier Galaxy utu utulonda henda bakulumpa badi badi present muntu yonso anji alua angata dikalu dienda asungula muaba eu muemu mudi biamua biamua ma pompe ne bintu bikuabu mansaki tuasakidila mukalenga bia tuambe bishi. Disanka kadiena mua kudiamba, bualu nuatenir ku meyi enu anuvua batulaye. Tuanji tubambuluishayi anu katuindidi anu Fatshi to. Ki bantu ba ku kuambuluisha aba, ki bantu badi Fatshi ukeba. Nganyi ngenda nganyi? Mukalenga muana. Mukalenga muana. Ah. Amba akuheba mfumu. To mema ndi nganji kuela Papa Faustin tuasakidila wa bungi bua kutuvuluka bilondeshele mulayi uvua mutulaya kadi lelu mulukuule. Tutumuele tuasakidila wa bungi kimanyi nyamu apa to atungunuke ne dienza dia nunku eu. Tuasakidila ndongamu wetu ngua kuetu kakujiminyi ne tshiola wenu. Eyo. Atuvulukawu kabidi ne njila katuena ne njila to. Njila nenu kanuena makanda a kuenza njila. Tudi tuenza kadi katuena tukumbana to. Yeye mudiambu donc mudiambuiliye bujitu abi di mua kuya ku bimpa ndambu. Ah, ku tshilombo ditutu tumulomba ndio diatshi. Tuasakidila. Umanye hadi muntu ukuselela mwenza bimpa. Mwenza bimpa. Esi mukaji. Bon, mukalenga Nzembele. Wetu. Wetu mfumu. Kadi udi mufike tshinji? Ka ndi ni mimwemwe mikupita ni wewe. Ah, ndi ngwe tuasakidila Nzambi wa mudilu akubenesha akulama ni udi mukutuma. Kushadidi apa to tshije tshipita mfumu wanyi utuenzele koku njila tulasa biondopedi madimi tudi ni lutatu nyimeka mibole tupa kututumba tudimina tatu. Tutunela kwa kutwasikila wa bunyi bwa kuvuluka kwa ba mfumu ba kwetu nungwe kanushikiji jano apa to bitungunuka kwa kumusangu dilonda tunyinji sanga lya bunyi tatu. Papa Faustin Nzambi amulama ni makanda. Mfumu twafika kundekelu. Faustin Bokonda kimukolela ku Kasai to kadi udi njinanga kena nkayenda to baba bunyi tudi ni bantu mudi ba Maurice Tshikuya tudi ni bantu mudi ba André Kadima tudi ni mawanyi mukuabu mamu Milambo meme tumubikila ni Yamila baba bunyi ba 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 Jili Wangaja baba bunyi ba mama baba bunyi badi njinanga dia kuabu kadi hanu numona kanuyi bamanya bantu to kanuyi bamanya muntu to muntu awu meji ni mbualu bunene. Merci wa bungi. Bantu batutukeba. Mema ndi nwela twasikile wa bungi. Bualu muntu kayi mumanya kwabu kayi mwanji kumanya bena kwabu nimubamona ubelele menji nji ngamba ni Nzambi wa kujuwa batatu bakaku kubajana fikala batumvu bavujijila Faustin matuku wa bungi. Twasakidila kudi bana betu bonso batulonda bulaba bujima nanga nanga baluba baluba badi nseka yonso mukulumpa wetu awo. Wetu awo. Aha tujenyi. Mwabe tulumba kwakashila mubena mukanda. Ah bakwakashila. Ah nkatu mwenza ndonga mukwabo mwabeo. Bishimwina kachano ashala. Kaji twashala tuli bukuta tentele milayi. Milayi bikamene bitueze ne bundu bwa kubyakula. Milayi yani tulwalo kwasa tulwalo kuibaka tulwalo kuibaka kudi bantu bamoneka beka mwanga bantu bonso ngitunge mu baji batulumuka. Kabeni bite bakabinyira ito. Bana to butulekela. Kamu to kutwambila malu amafi batulekela tuye tufu. Bwalu bwa dikenga nje twabona kabula mpo katena bwalu bwa. Bushuwa. Bishimalo a mayi ni Mayi munemu mayi katusetoni mayi to mayi wowo makama patulwapa nda kumbondo mayi umuna mumayi amukaji mubitochi bantu benda bato mwena mayi nacha magato Mbondo mayi kashidi kokwa. Mbondo mayi mume ye kashidi kaka kashidi badi benza meba atano bwa kuyena kupinga mabunya mayi kulubi we muyapindie muyapindie kupinga namu amu amu mu 21 Kochi maya kunyisha mutu bije na mwana tusomba kuje bije Mpinyo mwabe mayi nunwete kwe. Mwabe mayi tupeta kulubi. Kulubi. Kinkula kufa to. To la kufa kapten ba wibi la kufa to. La kufa wibi. Mais basa. Ni mayi mina la kufa ajimeze chekwe bantu kale na mananga to. Ye me basa to bakusuna mayi. Ah, malo amalongesha bishi. Malongesha tatu wanyi tuli batana mkumpalasi. Bana mbana mwaka bereka beneka beka mwanga. Tuwe tubeneka beka mwanga. Tutulekelanyi. To to. Tukamana kuita makenga. Umuntu munemu mukongo ba diplôme ba kuchinsansa mbapita ba mu mu territoire. Kimujibamba. Si mujibamba. Si tujini zone salariale munemu mukongo. Diplôme wa kuchinsansa makune kusimbishilangana. Bishi. Bishi. Ambu badibenza balobwa amafuta wabusumeli bamanyi Mumwe manya. Weta, bonjour à tous. Bonjour. Bonjour. Mumwe kimba manya balongi ba munemu eshi babajije bakwata maploma munemu to. Bakwata ma diploma to konswa. Kimba bomanya. Programme bamanya balongi abo. Kadi kabene mo kubele meji to mbene kuchisuku. Ah. Les intérieurs. Bon, susu ikena tu mu vile tu. Bon susu. Tu ya mpindi mu vile. Comment expliquer Moulon Chou Kumbujumaï 280 000. Moulon Chou intérieur 180 000. Balon employeur, quel manière montou ni employé ou bien transport, ou du sam, ou du logement. Kadia muka miette ka traitement d'activité quoi. Qui dit foutu ya mwene mujibu. Traitement d'activité. Tu tu benza mujibu pa mabuto. Pas 1 dollar 1 zaïre 2 dollars. Franga yi wutu ji shoto kwa ngatira mu du premier au 30. Kushala kabidi ne réserve mu. Peut to leba pa ko muntu mulongo shika bi vivre ne muntu. Katu yiba ji mabujimi kwenu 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 vivre to. Kani nu jima nu jina nu nsala. Mudimu wetu pije wa bu numukai wa bulongo shanyi wa bujimi. Nangu tulekela mbulongo shi tubanga mkujima madimisi. Bor kumadimi nguyiboneka kabichi. Bana ba munemu bisuku boso basoma chana na kabulonga tulazo to. Mutu mujigembe ofu mutu mabantu mwabeo. Mundonga muntu mwenza. Nenu kuleja ntatu yenu. Hatu bantu balwa bafubala kwenza chinyi balwa machifumulo to. Bantu bakala kwa ngata madelo yansa bantu. Kumvua numudu umvwemu. Tuya kufikisha malu akile droit. To ne pinjero. Injilai, injilai. Peut-être kimba fikisha to oja mbele mutu mujigembe chini kabiti. Mutu mujigembe? Kiye mwene kabiti kiye mwene kabeka mwa to? Bwa chini. Ka chini mborka mwene kabeka mwa. Mborka. Shami kabeka mwa ngato muku akachile. Chini mwenza chini. Dans tous les secteurs. Chini nkumba. Dans tous les secteurs. Il y a les santé. C'était là. Mutu mujigembe. Amanyine mwasi munwe mukira mujimije to. Eh? Zubuwa jitunga. Kwanganye kwa mutumbike. Yeye kaiko kutula lokumputu. Tula lokuchinsasa. Kali munemu akuda ngoko sanga. Akuda sanga. Tulasa ta papa wenda tujumabyo. Kitu tulasa tu yetu. Mwepe malombe. Toi monsieur. Uno que tulasa tatu na mtu. Yete tendo mu fila création. Mtoto So papa. Natu ndakutu mukulu. Neme nyumene hanyi sante. Uji nimesha abonye wewe. Ujamba bishi. Okay. Musekretary wa sante. Mubene muganda mba mutomboli kempe. Zobo zobo wa sante yewa. Bakaje balele bisasa. Babere tone munda mwanzu. Tutugirane mwaji bwana mwaji. Kadisa tumutuma bantu mwabeo. Bantu mbalo. Bantu papa bajetere mwamba. Kimba fikisha ta. Fikisha ipo la deuxième fois. Tukituke bakaje balele panshi mu buloba. Tétanos, bana bafa tétanos. Zubumina mayi bibwela, uba mutombo. Ukashilemu anu mutombo kuno jimamanya kada manya ko bantu bakwa ba. Badi babunyi. Badi babunyi kanyina nanga mutombo wausi. Badi babunyi. Bantu badi babunyi kuti muntu wa Aba bamila- babunyi. tujijila mutombo mwaji. Bae bamu bajumu. Abuya mwene president mwene. Baya president mwa kiwa. President, president, president. Badi babunyi pe kasi ba kasi makulu bala to bafita. Mbujimayi. Mo nundela mention ki mumanya to. Ewe wanyi. Tujaji kana. Ye mwene mwene Kene bomanya. Kene Kene kwesi. Kene mwene kwesi. Mwene kwesi. Mwana ngokwesi kingokwetu nekuti. Chilo kai chango to. Lelo to bakashuka jiba. Wachini nomba nangwao. Jikenga. Kalibukelenga mpindi yamvula ikaikomanisa. Jikenga. Kakwamini nkumba kayine mwa Kwetu kundela seba kwa mazala. Kwa kujizala kwa chini kwa yabo. Kabifu bitegeta to. Mema ndonga muyanya otuka kujimini. Ah. Eh? Bituweza. Bakuwesha bantu espoir. Eh, kubakolesha kumoyi. Bantu bababunyi. Kiya nufu mwajitunga tumwena kabya kamwanga to. Kujibalu bababunyi. Eh? Bajini makuta. Bali bwakuvuluka kabeya kamwanga kuvuluka kumisoku yakwa. Eh, Shambu ya sen eh ujula kumbushima enze fort fika mwabeo. Katona centre. Mukulumpa nyeye wabona uvumumona. Nyeye. Ungwa- Enze tufika neba mwabeo. Ubwo beja kabeka mwamu bantu babunyi bajini byuma. Bwachini kabenda batumba mu gisere mutumba. Bwachini kabenda mutumba. Mutumba mutumba. Mumali wonse kuja mu muntu wa Muntu kumpala. so, the premier. Usunuko udu usomba kamuka twa bantu amu wende usansije bakwa bana ba. Kabla ndi kwetu. Kwetu ko kujiminyi to. Kwetu ko kujiminyi to. Kadi bonsu babwela balala. Batubendera ngo bafita munjira. Katiri mushingo mwa kwamba to bikabi tuzili bundu bwino bwa mane. Tujibana. Ba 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 kapata babansa. Simukele mwakushika mungu mu poka Kushika. Shala mu Wamu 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 madamu ibija. Ni promesse, ça des promesses. Tushala ni manyana. Twasekijila twasekijila bana betu nujibateleja muji bantu bakula kanu changa chimububi to bwali bakabatu bamachola wewe jwa kukabeya kamwanga to ima jwa kasai konso mtu eku nto munsambu nto mukaleshi eh mukulumba wakuji bantu bose bakuji eh twetu badi sur place kibaba mona jikenga jiji kwetu kaji hein ekubikola ekubajila tuenze bishi tuenze bishi mukulumba wambi ni yeye akisome tujibe batangidile simomo Mm. ah na kuchinyi mema ndo machani tukwata yano nzambi katuchoki to ah bato baji décourager kimimpa to bisamba bikwabwa ibi bile bitumona wana wamonyanya ah tulesha yano moyo mukolo wetu wa, wa balubawo bwali bwa mbobo ebo bantu babala wano kumbushimani toya kabeya kamwangu nutunukeze chini kukabeya kamwangu kunutunu yego muntu yose ujana tunuka musango ngai kwetu ngai kwetu kwani bajana bajila bajana bajila projet yonse ntumuvani projet akabeya kamwanga projet akabeya kamwanga tini leka toma kuyimona to bwali mu terrain momwemo muntu ujutuluka kuchala twala tuyakabeya kamwanga kadi kabeya kamwanga kamwena bwa nsongo bantu bajana bajila mayi bantu babajila byakuja muli malu wonsu eh, bikala binyuluka alu mwabumosi eh, twafika kundekeli mukulumpa eh, nwambika nweni mayi to natwenza kumushindu eh, wakulona sha ma mayi mu mashini balwa balwa banushila eshikuke bana mushindu wakuke bana mayi mwabeo Kebayi mayi mu akumashinyi. Akumashinyi ari mu gurijanza line. Tibaso bana ba mugitunge mwe. Bari koko ni mashinyi bumbula mayi. Tunako ku mayi ni mumushiku mu. Bavela. Babela. Olonyi belo mukalase kabe bomba. Nito la pakato mukamilo ma ma kudi ma. Balo wesi, Ma balo la wesi. muntu emwe kata to baraka bona mayi to. Wawuyizu la suka tubale wite. Kusante maya, bantu kule kusante. Kusante. Bidon bya seta. Bwalo bwa- Bya seta litre ku mayi. Kumwambia ni ubone mayi mu mu makalasa bwa lave yanyi. Kene bona to. Bano Bano bo- bo kalasa kabena ncho mayi to. Eyo, bana betu bato bambano, chola, si je dépense en Mbujimayi, qu'est-ce que je vais gagner? Au Kasai, c'est le business. Ano mona batoka bonso ba balon ku Kasai, balon ku Kasai, ba mona bwani, mabanja du ku Kasai. Mais pourquoi toi tout bien kulo kwetu? Tu yo kumiso kumikwa. Hein? Nous demandons à nous gagner gagner 50 50, oui. Opportunité d'affaires du ku Kasai. Construisez bihaumbi bijilekelele hamutu akuya ku plateau de Bateke ku plateau de Bateke eh eh bihaumbi biebi dikenga dia nsoku kumonji ndisanka dia bana ba bantu dikenga dia mwene mibalelu ndisanka dia bashomere ni twafwanyanganyi nabo dikenga dia mukaji musele kulubanza ni bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafikan mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bunkumba bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga dikoba ku dikoba muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.